Assalamu alaikum everyone. Aijja añára saiyum de Mema Front or babote. Mema Front hoó de íba ze hono mobile or maze install goille endilla gorí dahá. Dekíyo leká iín. Añára iín keéngorí asanor sáte gom gorí fariyum yiánor babote saiyum de. Ze hono mobile ot 3 minute o no lagbo. Toh beci Mema Front íba zodi install gorí no faro de óile tuñí aijja video íba só, faida óibo tuñí. Aijja keéngorí Mema Front ore añára easily install gorí fariyum yiánor babote daháiyum de. Añí óilam de Yakub, onora sódde Rohingya Technology Channel. Aiyó añára video cúru gorí. Añára Mema Front eggúa install goríbolla añárar mobile or maze za foribó de beggúnor agottú setting or maze zaiyum. Setting or maze zaiyóre añára devices diya, about hoiyóre ekká zaga asé diya, about device yátoba about phone, yiánor maze añára sibiyum. Sibi baade eçé asé software information asé, yián maze saiyum de. Eçé asé Android version. Android version añárar íba óilde 7.0, okay? Yián sailam. Sai baade ela ekkána gorí lekí sai, íba maze search mari sai, search or maze yián añár Burma keyboard eriya. Sóba leká hondilla uçér, dekíyo na? Ela, enti sai leká hondilla uçér, ekkána gorí Facebook or maze sai. Facebook or maze eçé ki lekíye sai. Eçé leká uçé de dekíyo ni na, behásura iín ki leká hono óibo. Endilla, ó Borma leká iín hono onna fat endilla diribo. Te aiyó íbare añára thík gorí di keéngorí, añára beggúnor agottú zaiyum de, kiyór maze hoilé, añára beggúnor agottú zaiyum de óla Google Play Store or maze. Google Play Store, Google Play Store or maze zaiyum. Zai baade TTA Front zennán asé leká, TTA Front, íba zaiyóre search goríba. Search goríle mottor eçé duwá nisottú zaiba. Eçé zennán 7 aiccé híba tuáñr Android device zodi 7.0 ot dóri gile íba loiba, 8.0 ot dóri gile íba loiba, 8 or íba loiba. Añí íba install goijjí. Íba install goijjí buli mottor open goríba. Íba open gorí baade endilla ekká zaga biya. Zaga yián or maze iín kessú no saiba, bas uore yián install font styles asé diya, íba maze sibiba. Sibile mottor soya, iín beggín font ókkol. Iín añár eçé, zennán añár mobile asé, íba maze support goríbo. Saiba na, añí íba Smart Zauji Pro asé de híba añí install goijjí. Añí eçé install goríle no óibo, kiyólla hoilé añí install gorí dilam yar age. Hétolla añáttu héçe already asé de solla, tuñí install gorí baade hoçé faiba hoilé, hénti neeli zaiba goi install gorí baade. Setting ot zaiba. Setting ot zaiba de display hoó de zaga yián or maze font or zaga yián faiba. Display zaiba, tuáñr phone or eri, eçé se font hoiyé eriya. Ela asé de, ela asé de añáttu default ot. So, default asé de, default ot diba. Zeni niki añí install goijjí Mema Zauji Front Pro eggúa hoijjí de, híba maze diyére apply maze diba. Apply maze dile mottor soya. Ela añí lekí sai one. Añí eggúa lekí sai. Bormar giyar maze zai, Facebook or maze sai. Facebook or maze ki sai. Search or maze zaiyum. Search or maze zai baade leká ki aiccé sai. Leká ki ela dicár aiccé ódde, naki ondilla cíya muak aiccé sai na. Sói dehón na. Eçé soya, hondilla dicár gorí leká iín aiccé. Tóile añára eggúa lekí sai, hoçé hoilé WhatsApp ot zai. WhatsApp ot zai baade añár keyboard soya, keyboard or maze age accíl de dhoilla, ela aiccé de dhoilla. Yián zendilla niki leká uddá so. Só hondilla cúndor uçér bahásurot só tuñí. Beggín uçér. Hondilla asán dehón na? Íba óilde Zauji zennán niki, Mema Front asé, íba install gorá. Zodi kessú no buzó de óile comment box or maze zaiyóre añáre comment gorí hoi fariba. I hope tuáñrttú video gán saiyóre furafuri faida hásil óiye. Zodi ki faida hásil óiye de óile añáre zaibar agottú uggúa like di zaiyo. Fóñti fóñti añár channel ore subscribe goijjó. Aijjalla óile eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.